Para ti balita nga espesyal may sa Tijbachi Senbei karagiti ni dumdum mga merienda yu Japan na masarakan iji umachi. May sa daytoy a rice cracker nga adda digger wasp na. Wano klase iti potakti wano wasps kas toppings. Nang rugi iti pan nakaaramid na iti katengaan iti 2010 babaon iti pan nakitinulong ti umachi Jibachi ay kukhay kan may sa nga lokal a bakery. Dagiti miyembro ti mismo a grupo ti agtiliw kariti potakti manipod iti kabakiran. Sa paburkan kan ibilagdal dagiti sakbay nga ilaukda iti masa iti biskwita. Segon karigiti nakaraman na sam iti rice cracker kan karamraman iti natusta nga pasas ti potakti dinto at ti angot na kat kasla feeds ti kan. Daytan ti balita nga special para iti Bombo News and Views. Siak ni Bombo J. Cheryl Paet and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo Bombo!